Kaugtuning kalimangal doon yung filing of Certificate of Candidacy inyang Sabado, October 6, alang patugot dudurot king eri ing metong at chopper. Inyang lapag yaiti, binabaya Lenin Cared Salas, ing dating aktivista ang yeni tatagal ng mayor ning Mexico, Pampanga. Sa lubungan din kayong supporter apakasulod malutong imala nung nukarin makasulat ing amanong makaredy na ka Mexico. Kay ba't meg motorcade na napapunta kin Santa Monica Parish Church para king misa at blessing ng Cared, kayari tinaglos na king Comelec, Mexico. Meg file ya isalas kaya beding kay pamilya at na suporta, tatagal yang antimong independent candidate, alayang konsyal. Agpang kang Cared, buri na lang dinan alternatibong pipamilinan din kayang kabalin. Papatugot mag-encourage da ako po. Ang kakeng pakaisipan kong masalis Ang kakeng ngakakit ko na po yung sitwasyon kaya kami medyo aliwana po datang. Ako magsalitang kaya kasi buri ko peaceful na po. Yung blue at saka yung green, buri ko peaceful na din. Although dakal ko po kakit na may panirala, may papatela, social media. Ako po, kung kailangan kong mag-referee ka rin, mag-referee ko. Basta tini po, maging alternative ko. Anak kaya pa mo isalas may buklat niya kaisipan king aktivismo. Aktibo la naman kasi din kayang pengari king pamakipaglaban king karapatang pantao. Makanya niya naman meging aktivista. King kayang pamagbayong bekilwal ng revolusyonaryong grupo, ikit na pwede pa magserbisyo king aliwang paralan. Makanya niyang may amoy itluban ing politika. Opo. Ako po kasi hanggang kanita pong tsuko king aktivismo, ako inisip na miras king puntong magtagal kong antikanini. Kasi dati po mag-organize kami, sapat na po ito makapagmulat tamo ka rin tao. Ay address tayo itang issue na rin sectoral issue. Kalupad na po rin manggagawa, deng hortelano, deng teachers, rin kababaihan, deng transport. May ayalawang sektor po. Bala ko mo sa dati, okay na ako ka rin. Ngayon po, sabi da, mas makasawap ka sabi da nung may kaposisyon ka kay gobyerno, mas malwalas kang makasahop, sabi daw. Ing pamangailangan dalang hortelano ang pong pakakalulo ing burina ka nung tutukan kasabi ng pamanyulong ni malinis a pamang gobyerno. Healthcare, kakadwa po, then keng agriculture po. Tapos po din keng transport, mabuli ko po sa masang pula, kasi nakno po kagulo din akakit po. Then pila na rin to, tamo kanya po. Sa kadakal po, kalupan na po sinabi ko nandin. Ko po, isang putke ing memalen, kaya pa magplano ing Mexico. Kumbaga punta lang ko po tunggal-tunggal din baryo, pagsabyan ko po ding masad, ding kaya katang constituent, kung nano po yung karelang kailangan, kung nano po yung problema doon, makanita po. Kaugnay na naman yung paman niya kaya king chopper, param niya kano itining kayong supporter ali na bisamil sa publiko. Nung atatandanan metong yung chopper politics ing sentro ng pisapian bayo pa ing filing of COC. Padakit din ang chopper ng awesome political kingpin na Rodolfo Tatay Bong Pineda din kandidato akayang susuportan. Dakal ko po kalaburan, wala kayong secret no po, alam po isang pa-mention, may surprise ko po nandun, bayo magbalik kayo, bala late na nanyang kaya, pero sakit-akit itong chopper. Samantala, 43 balwan na Cared, pakatok ng yaking barangay San Antonio, ngeni mga biyaya niya antibong metong negosyante, gitarista yan naman king metong abanda. August 2010 anyang mera kapaisalas pa uli ng kasong illegal possession of firearms. Dapat may clear yan naman ini anyang 2015. August 2022 naman anyang survive na ing metong ambush attempt kaya. Liana Canilaw, CLTV 36 News.